Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 14 Zilyet. Nou demar avek bann gran tit. Sa de sispe dan konplo pour fer eksploze stasyon petrol Grand Anse Mahé in repas ankor ankour bomaten e zot in rimann ankor ziska le 11 Out. Chairman Komite Lasanble Nasyonal pour kont FPAC, i dir ki sesyon lo size Air Seychelles ki ti'n planifye pour konmanse demen pa pou ganny fer. Minis pour Transpor in fer en lot vizit kot biro Air Seychelles Pointe Larue ki'n permet li pour zwenn travayer e adres serten zot konsern. Airtel, an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon, in fer en donasyon konpiter e osi sistenm internet ki pou al dan en nouvo lasal ICT kot lekol Baie Ste Anne Primer Praslin. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Sa de sispe dan konplo pour fer eksploze stasyon petrol Grand Anse Mahé in rimann ankor ziska le 11 Out. Zot in repas ankor ankour bomaten kot prosekisyon in fer laplikasyon pour kit zot ankor lo rimann. Sa de sispe ti ganny arete La Misère le 28 Zen aswar avek bann materyo ki servi pour fer leksplozif dan transpor ki zot ti ladan. Dapre levidans ki lentelizans lapolis in ramase, sa de sispe ti pe fer konplo pour fer eksploze stasyon petrol Grand Anse Mahé. Sa de sispe in repas ankour bomaten e avoka prosekisyon in demande ki zot ganny rimann pour ankor 30 zour pour zot kapab kontinyen fer zot lanket akoz zot krwar ki annan ankor sispe dan sa ka e si sa de sispe ganny large lo kosyon, zot kapab enterfer avek levidans. Toulede avoka sa de sispe, sispe 1 reprezante par Joel Camille e sispe 2 reprezante par France Bonte, in demande ki zot kliyan i ganny large lo kosyon, vi ki zot pa ankor ganny sarze pour okenn lofans e ki lakour i kapab met serten kondisyon lo zot ler i larg zot lo kosyon. E ler ti donn son desizyon lo la, Ziz Ronnie Govinden ti dir, an vi konpleksite sa ka e ki annan levidans sibstansyel ki si zot ganny large, sa de sispe i kapab enterfer avek levidans e ki i evidan ki prosekisyon i bezwen plis letan pour zot kapab fer zot lanket, pour zot kapab anmenn sa ka devan anba Lalwa 2004 lo prevansyon terorizm, alors in pran desizyon pour kit sa de sispe lo rimann ziska le 11 Out, kot zot pou repas ankor ankour. Chairman Komite Finans ek Kont Piblik, FPAC, ki osi dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, i dir ki i dezapwente avek desizyon ki'n ganny pran pour ki sesyon FPAC lo size Air Seychelles ki ti'n planifye pour konmanse demen le 15 Zilyet, in ganny anvoye pour en dat pli tar. I dir ki sa ti apre ki le kat manm LDS lo komite FPAC ti vote pour anvoy sa sesyon pour en dat pli tar. Ti annan sa statement ki ti ganny fer par Minis Derjacques, Minis Transpor, konsernan sa 2.5 bilyon roupi oubyen 141 milyon dolar pour en peryod, mon krwar, 2016 a 2018, ki unaccounted for, napa dokiman, napa record, e ki apre sa ti raise en kantite outcry dan piblik. Partou ti pe koz sanmenm, dan zournal ti pe koz sanmenm, e mon ti pran en desizyon avek FPAC, avek lagreman mon Vice Chairman e tou manm FPAC, pour nou conduct en inquiry pour nou find out kwa egzakteman ki'n arive. Malerezman, yer mon ganny enformen par bann manm lo kote LDS dan mon komite ki zot annan konsern e zot in menm mansyonn serten diskisyon ki zot in gannyen avek Minis pour Transpor. E mwan lo mon kote, lafason ki mon operate, se ki si i annan konsern, zot bezwen anmenn en rezolisyon. E zot in anmenn en rezolisyon, e rezolisyon in ganny pase, lo kote LDS in vot an faver, e lo nou kote nou ti'n vote pour nou kontinyen avek nou inquiry. E vwala kot rezolisyon ki'n pase, se ki komite pe postpone sa hearing lo Air Seychelles demen. Mon sagrinen e mon regrete. Mon konnen ti annan en lekspektasyon avek lepep Seselwa ki nou fer sa, me keksoz pa dan mon lanmen. So nou pou bezwen repran sa inquiry pli tar. Ki mannyer sa inquiry i sipoze afekte sa diskisyon avek gouvernman? Mon pa konnen. Mon pa kapab dir ou akoz se sa rezon ki mon krwar pe ganny servi, ki mon pe tande. Parey mon dir ou, mon pa ankor ganny okenn kominikasyon ofisyel pour eksplik mwan ki mannyer sa pou fer li. Akoz ler mon ti set, mwan ek FPAC, nou ti set sa inquiry, Minis ti okouran, gouvernman ti okouran, e personn pa'n vin kot nou pour dir nou, be nou pe negosye ek IMF, ou inquiry riske afekte, e an plis, Lasanble Nasyonal i operate endepandaman avek Legzekitif. E sa ki mon pe fer ozordi, se lans en mesaz ki Lasanble i bezwen operate endepandaman avek Legzekitif. E Vice Chairman FPAC, Terence Mondon, in konfirmen ki le kat manm LDS ki lo komite FPAC ti vote pour ki sesyon lanket lo size Air Seychelles in ganny anvoye pour en lot dat. In dir ki sa lanket i kapab annan anmenn, pardon, serten lenterferans avek travay Legzekitif an se moman. Nou, bann manm lo kote LDS, nou santi ki sa hearing i pa en moman apropriye pour nou fer li. E nou tonm dakor lo nou kote ki nou demann avek komite, nou postpone sa hearing. Nou pa pe cancel, just postpone. E tou bann deta ki la lo Air Seychelles, i pou reste parey, nou pou diskite ler nou fer sa hearing. E verbatim ki Minis, akoz hearing ti baze lo larepons ki Minis Derjacques ti vin donn, ti vin dir Lasanble. E tou sa i la, i bann lenformasyon ki nou pou travay avek ler nou fer sa hearing. Ki mannyer zot ekspekte ki sa inquiry ti pou afekte sa diskisyon avek IMF? Akoz sa inquiry pou kestyon lo larzan ki'n depanse, ki statement ki Minis in fer. E sa bann negosyasyon i baze lo menm lefe, bann size diskisyon. E kestyon pou deborde. E nou santi i pa, nou bezwen contain, konmsi pa les deborde hearing avek, anmenmtan ki negosyasyon. E sa hearing pran plas, apre nou a fer nou hearing. E touzour an sa ki konsern Air Seychelles, Minis pour Transpor Anthony Derjacques in fer en lot vizit kot biro Air Seychelles Pointe Larue Lendi. Se nouvo Sef Egzekitif Air Seychelles, Sandy Benoiton, ki'n diriz sa vizit, ki'n permet Minis Derjacques pour pa zis konn plis lo loperasyon sa laliny aeryen, me osi pour zwenn travayer e adres serten zot konsern. Parmi sa bann konsern, i plan renovasyon lo batiman, posibilite anploy nouvo travayer, ouswa annan transfer entern e sekirite zot lanplwa. Minis Derjacques in reasir sa bann travayer ki pe met presyon pour fer sir ki Air Seychelles i kontinyen egziste, menm si sa i vedir ki pou annan serten sanzman. In osi rekonnet pasyon e zefor ki sa bann travayer i mete dan zot travay toulezour pour ki Air Seychelles i kontinyen fonksyonnen. Minis Derjacques i ekspekte fer ankor vizit kot biro Air Seychelles pour kouver lezot size ki pa'n kouver lo sa vizit e pour osi kapab diskit avek tou lezot travayer. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in dan sesyon Lasanble Nasyonal bomaten adres leskiz ki bann manm lopozisyon dan Lasanble Nasyonal in donnen konsernan zot labsans dan sesyon Lasanble Merkredi pase san son permisyon. I dir ki parmi bann rezon ki sa wit manm lopozisyon in donnen, zis enn ki ti zistifye. Nou a rapel ki yer, Msye Mancienne ti anonse ki i pou sanksyonn sa bann manm par koup zot saler par 1000 roupi pour sa mwan pour zot labsans. Dan bomaten yer, mon'n ganny wit form sorti kot bann manm lopozisyon, lo ki zot in donn zot rezon pour zot labsans Merkredi le 7 Zilyet. Enn in sit rezon medikal, enn in dir i ti oule evit konfli ek Speaker, leres in dir rezon personnel. Mon pa pou lev dout lo rezon ki bann manm in donnen. Apre tou, zot tou zot bann zofisye piblik ki konn byen zot responsabilite pour dir laverite. Alor, mon pe aksepte zot deklarasyon pour zot rezon, mannyer zot in donnen. Sa enn ki'n dir rezon medikal, mon pou aksepte son rezon, menm si sa i pa en sertifika medikal. Pour le senp rezon ki avek COVID, Lotorite Lasante i konseye ki si ou pa santi ou byen, ou reste se ou e ou pa neseserman al kot dokter. Alor, i posib sa manm pa ti'n prevwar ki i bezwen en sertifika medikal. Lezot rezon pa zistifyab. Zis pour dir rezon personnel, i pa ase leksplikasyon, i pa en rezon serye e i pa valab pour sa sirkonstans. Alor, sanksyon kont lezot manm anba National Members Emoluments Act pou aplike pour lezot manm, parey mon ti prononse yer dan mon deklarasyon, apard sa enn ki'n sit rezon medikal. Sa i mon ruling. Lasanble Nasyonal in vot an faver en prozedlwa lamannman dan revizyon bann lalwa e lezislasyon. Letan i ti prezant sa prozedlwa, Minis dezinyen Jean-François Ferrari ti dir ki sa prozedlwa i parmi en seri lamannman lezislatif ki pou ganny fer anba proze revizyon lalwa Sesel pour fer zot vin pli kler, sirtou pour bann manm piblik. En proze ki ti konmanse an Zanvye sa lannen e ki ekspekte terminen an Desanm 2022. Minis Ferrari ti dir ki dan premye faz revizyon lalwa, 11 lalwa in ganny revwar e i annan propozisyon pour fer lamannman dan sis parmi sa 11. Enn bann propozisyon i konsern etabli en komite ki pou donn konsey lo revizyon lalwa. Law Revision Advisory Committee, nou pou apel li, i ganny formelman etabli anba lalwa pour reviz plis ki 400 lezislasyon e plis ki 1700 lenstriman legal ki nou konn zot isi konman bann SI. Sa komite pou enkli Attorney General konman son chairman, Prezidan Lakour Dapel, Sef Ziz, bann avoka senior e Komisyoner Revizyon Lalwa. Sa komite pou, atraver Attorney General e Komisyon Revizyon Lalwa, propoz okenn lamannman dan lalwa avek Konsey Minis pour son konsiderasyon. Trwa manm ti fer zot komanter lo sa prozedlwa. Manm elekte Anse Aux Pins Clifford Andre i aksepte ki i neseser fer lamannman dan bann lalwa, me prenan kont sitiasyon difisil ki pei pe pas ladan, i ti a preferab ki bann manm sa komite i vin fer sa travay dan en fason volonter. Mwan, mon ti ava demande ki letan nou pe dir bann boards pou bezwen vin fer en travay ki en pti pe dan laliny volonter, annou demann pour le moman, avek kriz ki nou pe pas atraver e sakrifis ki nou pe demann dimoun pou fer, mon ti a demann Minis si i ti a kapab annan konsiderasyon ki sa bann manm i fer sa travay lo en baz volonter. Mon konnen parey in dir, pou annan bann avoka ki lo la. Me selman i annan bokou avoka ki son pasyon se fer kontribisyon ver en lamannman oubyen en lalwa ki santi pou ed li demen, letan i pe fer son louvraz kot i pou ganny peye. En lot koleg avoka, dirizan zafer gouvernman Bernard Georges, i dir i annan bann lalwa ki vreman vye e ki fodre zot ganny modernize. Epi i annan bann lalwa, parey nou ganny dir, bann lalwa arkaik. Ler en labank, par egzanp, i sezi later en dimoun akoz i pa'n pey son loan pour revann, nou ankor pe viv anba en lalwa Franse, en lalwa ki'n vin Sesel depi lepok ki nou ti en teritwar Franse e ki ankor la, e ki telman difisil pour antreprann, akoz i annan telman letap, e sakenn avek son time limit, 7 zour, 14 zour, 30 zour, ki si ou mank enn sa bann pa, ou bezwen retournen e rekonmans ankor, e parey nou'n vwar, sa i met retar dan devlopman en pei. E dirizan lopozisyon Sebastien Pillay, parmi son bann konsern, i ki sa bann lamannman pa pe retir rol lezislasyon ki Lasanble i annan. Dan mon pwennvi, okenn sanzman ki ganny fer ek en lalwa, ki swa atraver en revizyon ou otherwise, i en sanzman en lalwa e pour mwan, i form parti prosesis lezislasyon. E Lasanble Nasyonal i bezwen parti prenan dan sa prosedir. E mon krwar mwan sa garanti ki Minis in donn mwan, mon le plis ki sa garanti. Mon ti a kontan ganny plis ki sa garanti, mon ti a kontan ganny en propozisyon ki sa i ganny enkli. This is included in the law. Not as an afterthought ki AG will then provide the revised or whatever has happened to the law. I want it written in law that it has to happen that way. That is the process that it must follow. Lasanble ti al dan staz komite pour manm prezant zot bann prop lamannman e rod leklersisman, tel parey bann leksplikasyon donnen par avoka dan biro Attorney Zeneral Stephen Knights. Apre, 22 manm ti vot pour e nef pa ti vote. Lasanble in osi aprouv lamannman dan Lalwa Lazans Proteksyon Sosyal. Bi se pour reviz e amann bann provizyon ki konsern kalifikasyon an relasyon avek lapwentman manm board sa lazans. Se Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ki ti prezant sa prozedlwa. Dapre Agency for Social Protection Act, sa lazans i ganny administre par en board ki konpri set manm apwente par Prezidan Larepiblik, e zot bann kriter i ganny restrikte koumsa. Enn, en reprezantan minister ki responsab zafer sosyal. De, en reprezantan minister ki responsab finans. Trwa, en minister ki responsab lanplwa. En reprezantan Lasal Komers Sesel, SCCI. En reprezantan sorti kot sosyete sivil Sesel ki devret ganny nominen par Lofis Liaison pour bann lorganizasyon non-gouvernmantal, LNGOs. De lezot manm ki ankor annan bon repitasyon ki Prezidan ava apwente. Prezidan i apwent chairperson sa board parmi sa set manm. An vi restriktirasyon dan servis piblik anonse resaman par Prezidan Larepiblik e ki pe ganny enplimante, sa prozedlwa i annan pour bi e lobzektif reorganiz board Lazans Proteksyon Sosyal e son travay pour li vin pli efikas, efektiv e prodiktiv. Msye Deputy Speaker, sa prozedlwa pe reviz kriter pour permet ki bann endividi ki ganny swazir pour form parti sa board i annan sa konesans e konpetans neseser pour asire bon fonksyonnman sa lazans. Deputy Speaker, sa prozedlwa i propoze ki bann ki form parti sa board i devret en personnaz avek lentegrite e ki annan kalifikasyon e leksperyans dan domenn proteksyon sosyal, zafer sosyal, ladministrasyon piblik, odit, lasyans politik, zafer legal, finans, lekonomi, statistik e lamenazman biznes. Deputy Speaker, an konsekans sa lamannman dan seksyon 6(1), seksyon 3(a) ek (b) Lalwa Lazans Proteksyon Sosyal, bann manm egzistan sa board pou nepli kontinyen deservi zot fonksyon e zot manda pou terminen. Sa i ava ganny fer an swivan prosedir ki'n ganny etabli anba Lalwa. I pou ganny swiv par lapwentman nouvo board, ankor swivan prosedir anba Lalwa kouran ki pou permet zot konmans deservi zot responsabilite. Lakonpannyen telekominikasyon Airtel, an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon, in fer en donasyon computer e osi sistenm internet ki pou al dan en nouvo lasal ICT kot lekol Baie Ste Anne Primer Praslin. Sa ti pandan en pti seremoni kot lekol menm, dan prezans bann zofisye, sef egzekitif Airtel, etidyan e ansenyan lekol Baie Ste Anne Primer, parmi lezot envite. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ansanm avek Sef Egzekitif Airtel pour rezyon Lafrik, Raghunath Mandava, i devwal plak louvertir sa lasal ICT kot sa lekol. Sa nouvo lasal ki kapab pran wit dimoun alafwa, bann dimoun ki enterese pour swiv zot laklas virtyel pou kapab fer li, me apre lekol. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, i dir ki sa donasyon pou anmenn bokou benefis pour bann zabitan Praslin. An realite, i pa neseserman bon marse pour en dimoun sorti Praslin pour desann Mahé, dizon, en fwa par semenn, pour al attend en progranm, swa kot Minister Ledikasyon, swa kot University of Seychelles, ouswa kot Majoie. Alor, lide se annan en virtual learning center kot bann dimoun ki anvi fer sa bann progranm i kapab reste e fer. So, alor lide se pour relate sa center avek sa ki pe pase Mahé. E sa i en konmansman. Alor nou pou gete ki mannyer Mahé nou kapab prezan fer en lot virtual center ki koresponn avek sa. Letan sa sant pou'n fini ganny fer, e sa enn osi Mahé pou'n fini, laprantisaz pou kapab ariv kot bann etidyan Praslin pli vit e pli fasil. Annefe, sa donasyon i pour kominote Praslin ki pe form par dan en progranm organize. E byensir, lefe ki sa i baze Baie Ste Anne, bann etidyan Baie Ste Anne pou annan en pe priyorite, dan lesans ki zot pou kapab osi, akoz zot ki pe gardyen sa sant, zot pou kapab osi servi li dapre ki zot ansenyan i santi neseser. Dapre Sef Egzekitif Airtel pour rezyon Lafrik, Raghunath Mandava, Airtel pou kontinyelman siport ledikasyon bann zanfan, sirtou la pandan pandemi COVID-19. Over the years, and especially with this current COVID situation, we realize that more and more closer connectivity is required for all people, and more so for students and education. Airtel has always believed that we have a big role to play in education. With the current government and the education minister's vision, when we discussed with them, we realized that this would be of a great benefit. A lot of students travel, I understand, from Praslin to Mahé for training, and especially the A-level students, and even others for courses. So we started discussing with the minister. We have started with this center. We will have a center in Mahé from where the teaching can happen next. And if these two work well, we are also looking at doing some work in La Digue at the school. I believe even from La Digue, students find it difficult to come by boat every day to Praslin to come for these classes. What we have donated, I think, is the entire room with computers, connectivity, and the whole room up. So this is like an entire telecenter. So this is what we will be doing in multiple locations in Seychelles. Direktris lekol Baie Ste Anne, Monique Lesperance, i byen apresye sa zes ki Airtel in fer pour lekol, vi ki zot koneksyon internet ki zot ti annan avan pa ti pe tro mars byen. Premyerman, nou annan sa progranm lektir online. Sa i pou benefisye nou akoz Airtel in promet ki la nou pou ganny stable connection, akoz pour nou lekol i pa tro reliable, i on and off. So, premyerman pour sa. Apre, bann lezot research ki zanfan pou annan pour fer, mwan osi, konmela ou konnen tou keksoz i fer virtually, ler ou annan meeting pour attend, so mon konnen mon ava al dan sa computer lab. E nou annan eco school ki annan bann quiz tou lazournen ki teacher i bezwen anmenn marmay kot li, e tousala i pou al nou benefis. Wi, nou annan en computer lab, me selman sa enn i pour son internet facility pou fast. Pour le moman, sa lekol napa en ansenyan IT, me i dan plan pour rod en ansenyan pour ed bann etidyan. Mersi pour ou ki'n swiv sa bilten e pas en bonn sware.